kita yang recording ini udah dipukul, tapi ini karena dipukul ini yang video klipnya ini tadi 4 jam kemudian video klip begadang dua tadi ya. kita yang tadi recording udah selesai. Ini Enggak recording enggak apa, dia molor duluan. Ya itu ada perwakilan kita ya, kita yang kerja di yang molor enggak apa-apa. Diwakilkan istirahatnya. iya gitu. Artisnya sudah pulang. Artis sudah pulang. Ini modelnya ketinggalan di sini. Guys, Gua mau disetel. salah biarin. Gua mau tidur ah. Pamit pulang. Oke, dadah Bang Obe. Gua mau tidur dulu.